Helo. Heddiw ma, dyn ni am ddefnyddio hosan hir. Os nag os gynnwch chi hosan hir, defnyddiwch rhywbeth fel sgarff, ond mae o'n gorau gael rhyw faint o lastig yno fo. Ond cyn i ni gychwyn, dyn ni isio cnesu fyny. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi'n eistedd fyny'n serth, gwnewch yn siŵr bod chi'n eistedd ar ben eich pen ôl, ddim wedi slympio nôl, ac yna dwy law ar eich sgwydda, ac yna cilch hefo'r penelyn. Ac os na fedrwch chi fynd mor sydyn â hyn, gwnewch yn amser eich hun, diom yn gystadleuaeth nac yn ras, ac yna dwi am ddod ar ysgwydd ymlaen. Fel arfer, dyn ni'n gorfod symud yr braich ymlaen rhyw lawer, achos mae'r rhan fwyaf ohono ni yn gwneud y symudiad yna bob dydd. Newid i'r ochr arall. Ac wrth gwrs, cofiwch efo'r penelyn, mae fyny chi faint o gylch ydych chi'n gwneud. I rai ohonoch chi, falle bod yr cilch gweddol bach, ac i rai ohonoch chi, falle bod gynnwch chi gylch lot fwy. Ac yna newid y cyfeiriad a symud ymlaen. Triwch cofio hefyd, fel ydych chi'n symud y braich, i beidio gadael i'r corff dropio un ochr nac i'r ochr arall, neu bod ysgwydda yn mynd yn gron. Dwy lawr rwan ar eich canol. Cofiwch ddal i eistedd fyny a sgwydda reit oddi wrth eich clustia, fel bod gynnwch chi wddw. Yn aml, pan dwi yn treinio gwahanol bobl, fyddai'n gorfod atgoffa nhw bod gynnyn nhw wddw. Oherwydd, unwaith maen nhw'n dechrau symud y breichiau, maen nhw'n dueddol i fynd fel hyn. Felly, sgwydda i lawr. Ac yna, rhigl ac esmwyth yr corff yn symud. Ac wrth i fi symud y corff, dwi'n gadael i asgwrn y cefn symud hefyd, fel bod gynnu fi ddigon o symudiad a dwi'n teimlo'r cyhyra'n gweithio. Felly ymlaen at yr hosan. Os gynnoch chi'r broblem adra lle mae'r croen yn dechrau hongian ar cefn eich braich, mae hwn yn ymarfer eitha effeithiol. Felly dwi'n gafal ar yr hosan o mlaen yng nghorff, ac yna dwi'n gwthio'n braich allan. Mae hwn yn stopio'r symudiad, neu o leia rhan o'r symudiad. Ac yna fel dwi'n sythu'r penelyn, mae yna ryw faint o gwrthwynebiad i'r symudiad, resistance. Fel dwi'n pwysio fo allan. A fel dwi'n sythu'r penelyn, cofiwch chi beidio codi'r ysgwydd i fyny at eich clust. Ac yna dwi'n mynd i'r ochr arall. Felly, rhwystrwch y symudiad rhywfaint efo'r braich yma, ymestyn allan. Wrth gwrs, mae yna bandiau fedrwch chi brynu mwyn yr ymarfer yma. Bandiau resistance, falle bod rhagyn rai ohonoch chi Dyma band neu resistance band adref, falle bod yr physiotherapydd wedi rhoi i chi wneud eich gwahanol ymarferion. Ac wrth gwrs, mi fedrwn ni wneud y symudiad yma dros y pen hefyd. Felly, ffliwch i'r hosan dros yr ysgwydd. Dwi'n gafal i fyny yng nghefn, ac yna mi fedra i gwneud yr symudiad yma yn haws wrth gwthio ymlaen rhywfaint, neu mi fedra i wneud y symudiad fwy anodd wrth sythu'r braich dros ymhen. Dwi'n gwybod fydd rai ohonoch chi adra hefo anhawster efo'r symudiad yma. Wrth gwrs, fel dyn ni'n datblygu anafiadau i'r ysgwydd, neu cadw'n syrthio rhywbeth felly, weithiau mae yn mynd yn fwy anodd i godi'r braich dros y pen. Ond cofiwch, mae yna ymarferion fedrwn ni wneud adra i helpu hyn. Hynny yw, os gynnoch chi hosan hir fel hyn, mi fedrwch chi roi o gwmpas spindles ar ochr y grisia, a mi fedrwch chi dynnu'r hosan fel sa chi'n godro. Felly tynnu lawr ar un ochr a tynnu lawr ar ochr arall. Mae'n siŵr bod gen rai ohonoch chi'r ymarferion yna i wneud yn barod. Os yw'r hosan ddigon hir, mi fedrwn ni fynd ar ddwy fraich allan. Wel, tydi'n hosan i ddim cweit ddigon hir i sythu'r penelyn, ond mi fedrai dal teimlo'n mreichia i yn gweithio. Ymarfer bach da arall hefyd i'r sgwydda ydi hwn. Dyrwch hosan i lawr, dwylo. Dyn ni'n mynd i droi'r dwylo tuag at y to. Dwi'n symud y breichiau ymlaen ac yna allan i'r ochr, a dwi'n troi'r bawd reit yn ôl. Ac yna i lawr. Unwaith eto. Dwylo i fyny, troi'r bawd reit yn ôl, a dyna lle dwi am adael chi heddiw yma
yn yr sefyllfa yma efo'ch breichiau tu ôl i chi. Hwyl fawr.